Indian Army pra Uttarakhand laga Chamoli avalanche te search and rescue operation jai thaka toh March 2nd te conclude kurishe. February 28 te Chamoli te dangor avalanche ahi kena Border Roads Organization laga workers khan phasi kena thaka te Indian Army pra bi relief efforts te hissa loa dikhi paishe. Indian Army laga official report hisab 54 BRO workers majote 46 toh rescue kurishe aro aatjon toh avalanche te jan ja janaishe. Mamla opor loi kena Uttarakhand Chief Minister Pushkar Singh Dhami pra bi muri ja manu khan ke condolences dishe aro jokhom pai kena thaka workers khan ke jaldi recover hobole akha rakhishe. Etia samai 46 rescued workers khan toh Badrinath pra Joshimath te kunba shift kurishe aro kunba AIIMS Rishikesh te ase koi kena janaishe. Ready to launch your dream career? At Eagle Crest Training Academy and Consultancy, we offer expert training in hospitality, aviation, and cruise line. 100% job placement assistance in India and overseas, expert faculty and hands-on training, endless career opportunities worldwide. Your journey to success starts here.